Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatian ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, nakaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao at ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nilang na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang itinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin ay ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, iingatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong ibinigay mo sa akin at sila ibinintayan ko at isama sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan upang sila'y mga tamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita at kinapuotan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako ay iyong sinugo sa sanglibutan, sila gayon ding sinugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila ay pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay mga pakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalayan ko, kundi sila rin naman na mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang sila'y lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatian sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. At ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsuga at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig kung saan ako naroroon. Sila na may ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyo inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at pinakilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Manalangin tamo po. Malugod, kaya kami ngigpa, muna po pasibayo, lala pong pupusling kekeng pamipuri kaya ka puning pamipasalamat pablasang iningat mi balang metong kaya kami menatili kaya pong kapayapan. Hagom na po ning ating kaming sikanan. Ginoo, ngayon pinandit, san narugutulutan mo yung balang metong kaya kami dyan kaya sa patakabyasnan, pamanalatas ka rin kaya kang kautusan bangka nita po Ginoo. Iningabak Diyos ko man kaya pong mag-aaral ka rin kaya kang banala kaburiyan. Ginoo, sana po rin nga manong miyapsi ang iningabak sa naragu Diyos ko man lang mirapok ka rin kaya kaya dapo ko nan. Ka rin kaya kaya po sumpong pamisip bangka nita Ginoo. Lalong magit makanya kaya pang sumulong kitang banda na pa ka rin. Ning kaya kaya kasalpantanan. Ikpangin yung pinandit na narugong nga i-bless mi kariyating dapat mong mangayap kaya kami ikpa. Nung mo po yung puryanda ka ampong pamintuan kaya kang pangay espiritu ampong king katutuan. Ginoo, pasalamat kaya po ngayon nga abak miras kaya pong kapayapan kaya ng tabernakulo nga iting kaya kang payapanwanan sa narugo Diyos ko. Kota pong mamanuli kami Ginoo. Miras kami ng sapong kapayapan kari kaya kaya pibale-bale kagum na po dito ang ating kiyang sikanan. Ikpangin yung pinandit sa narugo tulutan mo ang timurin ikpa. Inipong kaya kaming kapatada pinili mo ka rin dakal Diyos ko sa narugo. Ay bating niya po yung kayang sarili ngayon yung pinandit ka rin ba nalang tungkulan kaya kabangka ni Ginoo. Makanyang kiyang malayang makagawa, ang pong makarap at mayap karimburi mo pa. Ginoo ngayon yung pinaditore. Puring kaya kiyang samo ang pong karalungan kaya kasapo tanggapan mula. Tanggapan na naman sa argo ng balang metong kaya kami tang limang pong pamipala. Iya sa argo kong magaring kaya bimi maniabat ng inenggaman po king wakas. Iya nasa po. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, Bay.
pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina Espiritista. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan sa daigdigang nakikita, sa daigdigang hindi nakikita, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hanggan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umaayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat ng bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay iisang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot ng pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng medyumidad. In Thought for the Week, tamo pong ngayapin po itang A journey of 1,000 miles begins with a single step. King Kapampangan po, ing pamaklagpe king malaut o makabang lakbayan, magumpisay king metong atakbang. Ita pong metong atakbang ay ita, apin po itang ilapit ming sarili mo king Diyos. Dahil po nung malaking Diyos, at ingkang takot kayo, at gagawa mo itang kaburyana, at lagi lang makatataking isip mo, retang amano no, ibiyan na po itang karampatan para kaya ka, naigit pa po king kaburyan mo. Ita mo po, salamat. Maya pa bukbuking Diyos, anti mo rin kaya kayong sablang pengari at kalupang kayanakan. At yung kaya kataan pong tema ngayon, pagkabuhay muli, pag-asa ba o parusa. At atin niya pong referensya kayang banal na kasulatan, kayang Job 33:28 hanggang 30. Ano po kayang 28? Ya inatbus ne ing kanakong kaladwa at ibat king pamanlub king kulkul at ing kanakong biya akit na ing sala. 29. O iniding sablang bagay adeti daraptan no ning Diyos. Makaladwa, wa makatatlo king meto nga tao. 30. Banyang ibalik ing kayang kaladwa, ang manibat king kulkul bayang miyaslagan king suluding mabiye.
Inke kong minunang bie keti sulip metena dapat magumpisang mi katakot kayo king Diyos, kilalanan niyo at penwalan niyo ing banal ng mano, mikatin kong pagasang lumapit, lumakad, kimbye Kristiyano. Ing lugod, ang ponupaya na nitang Diyos, ke kayuyang tanggapan, king kayabakan na iti. Kalam kapayapan, king kapinanditan na iti, sablang pesidalo, ginugol king oras sa iti, ipagkalub ko ing upaya na nitang Diyos at ing patnubena iya sa iting magparati. Tunepin alang kayangganan ing lugod na ning Ginoo, kekong sablang anak ng pagkamalan. Pablasang, king alang tuknang, patibayana, ing balang ke kayong kasalpantayanan. Tidinan akong katatagan, kapamilat ang daret ang ke kayong kapamintuan. Uling kabaluan yung datang itang oras, ing sablayong kapagalan, at ingkong kapanayan, apanayan. Pablasang ing Diyos, kingalang tuknang, babatsawana, lalawana, ing balang panandam, ayat kilubnan itang santuaryo, nung king balang panggaloyo, ampong dapatyo,
ing dapat kayo ketang alang kabaldugan o dapat kayo karing sabla ng kaburian. Uli na pablasang bisat ali kayo datang yaking tao itang kawakasana anong nukarin painggulot ya kingaldo ning masala. At kanito, ing Diyos at inyang telegang lugar para karetang anak na ayati yung ganap amemintu kingkayang kaburian. Kinguli na niti, ganakan nyo sana ingke kayong kabilyan. Pakamalan nyo sana, ingke kayong kasarilinan, kabang atin pang panahon, atin pang pangisnawa, karingke kayong katawan, ganap sanang mayakit ing tune katuliran, karingke kayong balang panggalo. Pablasang manibat king minunang miragsaya king kamatayan ing minunang taong immortal iti eno mabilang-bilang bilyones o higit pa kaniti ingati yung mine king lagyuning kutkutan. Dapat ikayong atin pang biye malayang gagalo pilit yu sanang daptan tukyan ing sabla ng kaburian. Uling king minsan na panahon, dalumdum kayo, dapat ngeni, sala kayo king Gino, matulid mo, ing lumakad kayong anting anak ning sala. Sablang talasuyo na ning Ginong, alalakad king kayang kaburian, king ulidareting sablang turo, ayati yung miyapa garapan yung, mimimulat la, ding balang panandam yung, king lagyuning sala at kapamilatanan nitang katutuan. Eyo sana pabusten, king pangaslag na nitang lagyunan ning Ginong, ayati yung sala king pangataw yung, iti datang itang aldo, ing matdaya at dalumdum yang mayakit. Dapat, nung Kristo at tsuneke kayong, ing katutuan sa sabihan kong matene ing kasalanan. Kinguli na nitang amano na ayati yung yalapag na kingarapan yu at kapamila tanda ing balang dapat yu. Dapat ing espirito biyeya kinguli na nitang katuliran. Nung makanyan ngeni, nabingot ing kabilyan niyo. Dakal na subok,
kasakitan, kalamidad, ayati yung dinalan king biyeyo. Pasayang nanyo sana, ingbiye alekaran nyo. Dinan nyo sanang ganap apakinabang ing sablang de patanan ning Ginoo para kay kayo. Dapat nganing amano nano ing papapatena as angkap na ning katawan na ning tao ngening atsu kayong lalakad king lagyuna. Manimuna baslayan ming santong kasulatan king Colosas Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang 6. Sayes. Adigid karing bagi aditi daratan ingwana ng Diyos karing anak ning kamanalansang. Salamat kingati yung miyabye ang kabyasnan. Nga na wapen patenyula dingati yung sangkap ning katawan ababye dinat dungis king kekong pangataw. Ababye beyatan king kekong kasarilinan. Uling karing bage areti daratang ya nga na itang muana ning Diyos. Dapat kareti ngati yung manatiling ating kapamintuan king layuning Ginoo lalakad king ati yung espiritu na nano ing kayang panabilin pasibayo king Galacia Kapitulo 5 versikulo 25. Cinco 25. Salamat kingati yung miyadwang. Kinguli da ringati yung kabyasnan, amiyapag. Ganap ko sanang magaral ampong manyuri, kingati yung daratang. Nung atin ng ganap akabyasnan, ay ba't
ketang Ginoo. Nga na manatili kayo, dikil King Espiritu. Lumakad kayo, anting anak ning sala. Lumakad kayo, King sablang katutuan. Banting upayang, itang biye alanganga, ake kayong pagnasan, magityeng, miabye, alang kulang, alang labis kekongan. Kabang atsupa ing bie, ating sikanan, galo kayong kingmit mong ating kabanalan. Nung mayap ing tenamyu, mayap mo naman ing pupulan nyo. Dapat kabaluan nyo, ampon kakilala yu. Ingati yung tatanam. King laman, pupula na itang hanggang kasiran. Ampon kamatayan. Pilit yu sanang patutuan karing balang kasarilinan. Mibangon kayong kayabe ng Kristong iba't karing mete. Lalamnaning kayang upaya at gagalo kayong king lagyuning sala ayating tula ampon kaligtasan. Nune, tanam kayo dikil King Espiritu. Dikil King mayap, banting upayang, ingganap yung pamanlapit, King lagyuning Ginong, midina niyang kabitasan, midina niyang pakinabang. Pablasang, ing bangon ng Jesus, iti metong yang pititibayan ning kasalpantayanan. Metong yang garantya, amiabye kareng balang tao, bang maygit lang magtiwala, maniwala, manalig. Karing sabla ng pangako, karing sabla ng manong. Ay bangon na iba't karing mete, ing metong nga tao, ayatsu, king kabyas na ning kamangmangan. Kabyas na ning delumduman. Kanita, kaya beye ing Ginoo, gana kanyong mapilit, inatbus na kayo, kinguli na ning kayang daya, bayang lunto, ing lagyuning sal. Inatbus na kayo, banting upayang, ibyeking tao, ing kayang lagyu, ing lugod na, ampon itang biye kaligtasan. Uli na pablasang, keniya mayayakit, ing metong, para kindakal, at indakal para king meto. King uli na niti, ingening gugunitan nyo, ingaldo, anong nuka rin, amewalala, ring malking ke kayong biye. E musa na bukod ing tao,
ingiti manyindiyang mesabing kandila, dapot iti alayang pakinabang. Nune, kagum na nitangke kayong panalangin, amataimtim, asisindian ye ingke kayong mesabing kandila. Kanita, nung nulaman ka rin, detang malking biyeyo, igit lang tumula. Uli na pablasang, kingaldo, ay ti ake kayong gugunitan. Ipanalangin niyo sana, ingala na anuman mayakit, asa ko na, at mingat kayo, ngening lumuwal kayo. Pablasang, dakal itingati yung makayambang a disgrasya sa kuna, uli na pablasang, nung wala kayong kapagsadyan, ampon kaingatan, makalunos, ingke kayong kabilyan. Pakatandaanan nyo, ala ninuman ke kayo ing makibalo, nung kapilan, ingke kayong pamanggulot, ketiking yato. Uli, may ngari kayong antimong mesabing singo, akabod na alalto at kay ba't mawala. Pakamalan yung maygit, ing balang kasarilinan. Di na nyong ulaga, ing biepe param ke kayo. Di na nyong kabitasan, ing balang pangatawi. Kinguli na niti, dakhala salamat kay kong sablang ating pamagmalasakit kingke kayong kasalpantayanan. Ngening lumwala rin kay kayong kapatad, may sabing ampunan, ganap sanang miyabye itang tula king karelang kasarilinan. Lalo sanang mayakit itang tibayan tetagan king karelang kasalpantayanan. Anti mo naman ke kayong ganap amagobra lagyuning nuwan. Itasanang tunay kapamintuan, tunay apaman lapit king ginong, eyo tutok nangan. Pakatandaanan nyo, ing kekong minunang bie, keti sulip meteno, dapat magumpisa, inyang mi katakot kayo, ampo na kilalayo, at penwala niya inginu, karing banal ng kautusan, mikating kong pagasang lumapit, lumakad, kimbye Kristiyano. Lumakad ko sanang anting anak ning sala, lalo yang paragulan, ing salang ke kong bibitpitan. Kanita, ing may sabing dalumdum, eneng pasibayong manyakop, karetang may sabing mayna. Pasibayo, ing lugod, ampong saup na nitang Diyos, manatili sanang kapayapan kekongan, ayat ating kapagsadyan, karing balang kasarilinan.
ing patnubena, ning Espiritu Santo, lakuan dana kayo. Pasensya na po, mangukupungin. Nung sisigam ko man po, pagtsagan nyo na po. At pasibay po, maya pa abak po kaya kayo sablang pengari may pong kapatid. Tiyongeni, waman pong adoya pong pamigaga nakakaring kaya katama pong kapamilya o kamag-anak, kinkarela pong kamatayan. Itamo pong at yung ini mapalad tamo po itamong kinkeldo na iti uling gen nakantala po rin tungkulan tamo. Ano sigurong mamaya pong biyaya yung nga pong gidong ini mapalad tamo po na itamong at yung ini uling
Etala po kiling warang kaya katama pong banalatong kulan. At kalupa na po ning may basanan din. At karendela na po ning banal na espiritong dinatang kaya katamo. Makanya na pong binyer pamag-aral. Ing kaya katamo pong paksang pag-aralan ngayon o ing tinapay na po nimbye. At may basaya po nandin yung kaya katamong paksang pag-aralan ngayon. Apin po ing pagkabuhay muli. O King English po, ausande pong resurrection na. Ano po yung kaya katamong tema? Pagkabuhay muli, pag-asa ba ng tao o parusa. Baloy po itang kwento ng Lazaro. Ita pong metong atawong mete, no? Apat niya pong aldaw mete. Dapat kanya pong puntalane kaya katamang Ginong Jesus. Makanya niya pong binyayang pasibayo. Bure kaya pong basang kaya kayo. Bang makanyan taya mo pong antin dyan kaya katamo pong topic. Pablasang yung topic tamo pong yun, yung pangasubling biye. Nanaya po wari yung pagkabuhay muli. Kitagalag po, pagkabuhay muli, pag-asa ba ng tao o parusa. Ano ang pagkabuhay muli? Sa Biblia, ang salitang pagkabuhay muli ay mula sa salitang Griego na anastasis na nangangahulugang pagbangon o pagtayong muli. Ang isang tao na binuhay muli ay ibinangon mula sa mga patay at muling binigyan ng buhay bilang kung sino siya noon. So, apin po itang kwento ng Lazaro at yung makasulat kini pong San Juan. Bure kaya pong basan kaya kayo. Muamang makabaya po. Sana po pagtsagan tayo pong pakiramdaman niya. Itang misteryong giyawa na po ng kaya katamong Ginong Jesus. Kini pong San Juan, Kapitulo 11. Ngini, ing metong alalaki masakit siya. Yai Lazaro ning Betanya. Ing nayon ng Maria at ning kapatid ng babaeng Marta. At ya itang Maria ay minulis ing gento king Gino. So kapatid niya pong Maria. Nung atatandaan niya po, anyang datang niya po yung kakatamang Ginong Jesus. At kiskusa no ring bitis na kimbuak na. At aking kapatid ng lalaki, yai Lazaro, ang masakit. Mitupod lapin kaya deng kapatid ng babae. Ngara, Ginoo, oy ni itang kaluguran mo, masakit iya. Dapat Jesus panamdam na kaniti, sinabi na, iting sakit ay iti eking kamatayan. Nung eking ikaligaya na ning Diyos, bayang ipaligayan ing anak ning Diyos king uli na. Ngini Jesus, kalugurane i Marta. Kalugurane i Marta. Paglutan niya po. Ngayon ni Jesus, kalugurane i Marta. Ating kapatid ng babae at i Lazaro. Inyang dindam napin king masakit ya, tinok nang yapang adwang aldo keta, muring karinan anong nuya ka rin. Ganita kaibat naniti sinabi ng kareng alagad na. Umeta mong pasibayo Hudeya. Sinabi ra kaya deng alagad, Rabbi po di maestro, Rabbi, ngini pa mo pagkapilitan da kang panintunan ding Hudyos ban batuan da ka at umerang pasibay ko rin. So, uling kita pong panahon na itan hangaran da na po rin parisayos ang pungas sa dusayos na Jesus po adakap de at makanyan de pong ibiyaking kamatayan. Jesus may kibat siya. Alang 12 oras king Aldo, ning nunumang taong lalakad Aldo, mitakid. Uling akakit na yung sulunan niting yato. Dapat nang imetong tao lalakad yung begi, mitakid siya. Uling yung sulu alayo kaya. Dating bagay sinabi nila at ibat na niti sinabi na karela. Yung kaya katang kakaluguran na Lazaro, matudtud siya. Dapat ako umeko, bagyang gisingan king tudtud na. Sinabi rapin kaya ding alagad, Ginoo, nung matutudyo, migising yo.
So, kinaino po king talinghaga ng kakatao pong ginong Yesus ne. Ngayon ni Jesus minyabi at dikil king kayang kamatayan. Dapat ila isipan daging manyabi yaking pamipainawan tudtud. Kanita pin ni Jesus sinabi ng masala karela. Uling idapuantin dyan ne. Ilasaro na po meteya. At ako matula ko king uliyo, king ala ko karin, king nasa abakong maniwala, makanyan man umeta mong yeni karing keya. Ito mas pin, ing milagiwan didi mo, sinabi na kakarang kayabe ng alagad, ngeni umeta mo muna man, batang mate kayabe na. Inya kanitang datang i Jesus di saneng atin ng apat ng aldo king kutkutan. So, ilasaro po, apat niya pong mete ne. At yun niya po king kutkut, kumbaga, may libing niya po. Inya kanitang datang i Jesus, di saneng atin ng apat ng aldoging kutkutan. Ngayon ing Betanya, at yung malapit Jerusalem, 15 estadyo ing Dayuna, estado. At dakalakaring ng Diyos din dinatang kari Marta at Maria, barong patulan, dikil king kapatad da. I Marta pin, inyang damdamana king Jesus daratang iya, mineya at selubungane. Dapat i Maria, makaluklok ya pa ka rin bale. I Marta pin sinabi na kang Jesus, Ginoo, nung keti kamu, mateing kapatad ko. At balo ko king ngeniman, ing kaya ganaganang adwan mo king Diyos, ing Diyos, ibiyanake ka. Jesus sinabi na kaya, subliyang miya ing kapatad mo. I Marta sinabi na kaya, balo ko king subliyang miya, king pamanyubling miya, king tauling aldo. Jesus sinabi na kaya, ako ing pangasubling mebye at ing biye, ing maniwala ka na ako, kako agyang meteya makanyan man miya. At ing ninamong mabibiye at paniwala na ako, ene mate kapilan man, paniwalan mo ite. Ya sinabi na kaya, wag Ginoo, ako paniwalan ko kung ika in Kristo, ing anak ng Diyos, ing dinatang king yatu. At kay ba nang sinabi iti, mekoya at inaus neng lihim i Mariyang kapatad na nga na, ing maestro at yukini at awsana ka. At iya panamdam na kaniti, tinalakadyang mirarapal at inayane. Ngini i Jesus e papinmiras king nayon, nung e atsyupakit ang karinan anong nune selubungan Marta. Ding ho Diyos aabe na pimbale at mamatula kaya, inyang ikitdaking i Maria, tinalakadyang marapal at linwalya, tikyande. Binalakdaking umeya king kutkutan bang manangis ka rin. So balada po puntalane po yung kapatid ng Lazaro ne. I Maria piniinyang mira siya king karinan anong nuya ka rin ni Jesus at ikit ne, migsakabya kareng bitis na. Sinabi na kaya, Ginoo, nung ati kaketi, mete ing kapatad ko. Inyaping akit neng kikyak Jesus, at kikyakla naman ding abe ng Hudyos, migsalbat ing espiritu na, at may gulo ing lubna. At sinabi na, nuye binili, sinabi rakeya, Ginoo, umeka kini at lawen me. Jesus kinyakya. So, ulim pong metong niya pong kaluguran, yung kiyakatang pong ginong Yesus. Kiyakatang pong ginong Yesus, kinyakya naman. Sinabi rapin kanita ding Hudyos, lawa nyo nunong anti ing lugod na kaya. Dapat ding mapilang karela, sinabi nila. E nana naman kaya arapat ning taong iti amiklat kareng mataanan itang metong abulag, king dapat nang iti esamate. Jesus kanita miyuman yang migsalbat king sarili na mineya king kutkutan. Metong yang lukib iti ating metong abatu makasabat siya kaya. So, dempong libingan da ka rin, bala mo. Kuwebala po ne. Jesus sinabi na, hilakoye ing batu. I Marta, akapatad ning mete, sinabi na kiya, Ginoo, king oras sa iti, ing katawan, lasone. Uling apat neng aldo mete. Jesus sinabi na kiya, ako sinabi kiya ka, king nung maniwala ka, akit mo ing ligaya na ning Diyos. Leko repin ing batu, at Jesus telangano ding matano. At sinabi na,
igpa pasalamat ko kaya uling pagiramandaman mo. At baluan ko king kapilan man pakiramdaman mo ko. Dapat sinabi ko king uli na ning kekelda na makarap. Balang maniwala king ako tinubod mo ko. At pangasabi na niti, kinulahit siya king masikan at siwala. Lazaro, luwal ka. At itang mete, linwalyo. Makataliya bitis ang ponggamat king pemalot mete, at makabalot siya lupa king metong aulas. Jesus sinabi na karela, kalagan niya, at paborin niyang mako. Dakalapin din ho Diyos ay minerang Maria, at ikit da ing depata ng Jesus. Meniwala lakeya. So, liwan niyo po ing misteryo na po ning kakatamong apong Ginoo. Balutan naman po na alang imposible kaya basta itamo po talasal pantaya maniwala tamo mo po at ing sablang bagay po mapalyari. So binanggit kayo mo po ini ingkang Lazaro uling ing topic tamo po nginin pinimpaman nyo bling biye. So makananong ing depatana pong himala ng kakatamang Ginoo Diyos yamang pilanya pong aldo ing katawa na, dapat king kayang pong upaya, makanyane pong pabiyang pasibayo. Uling kita pong panahon na ito, dan pong mapilan Hudyos, ela po maniwala king papanyubling miye. So, kitang bagay pong ito, dininana mo pong katibayan o patutunin kaya katamang Ginoo Diyos na ating pamanyubling miye. So, kalupa na po ing milyari king kaya katamang pong Ginoong Jesus. Nang makanano iya po talaga yung sentro na po ng pagkabuhay muli. So, kabalwan tamo po, anyang ipako de po, anyang tubusan na katamo po, ng kakatamang Ginoong Jesus, karing kakatamang kasalanan, mipako ya po, king krus at karin Mateo, nano po yung milyari, kini pong San Lucas, nung makananong yung kakatamang pong Ginoong Jesus, may pako ya, kini pong 23, kapitulo 23, versikulo 46, ana pong masasabi kini. At Jesus kinulisak yang masikan at sinabi na, igpa karenggamat mo, ipanibilin kayong espiritu ko, at pangasabi na niti, may patadya inasnawa. So, nano patapo, anyang ingkikatamo pong Ginoong Jesus matene, at iti, anyang mateya pong makanyan, at yung pong metong taong milalag yung Jose, metong yang ukom, kinwa niya po, ing kayang katawan iti, ana po kaya ni, basang kaya po kaya kayo. At o ini, ing metong lalaki milag yung Jose, ay iti metong yang ukom kutnanan, lalaki yang mayap at banal. Iti ininayong ninayong kimpupulungan da at pikayari. Lalaki yang tubo king Arimatea, siyudad da king Hudyos. Iti panintunane ing kayarianan ng Diyos. Ano po? Ing lalaking iti mineya kang Pilato at inawad niya ing bangkala ng Jesus. So inyad niya po ing labi na po ng kakatamang Ginoong Jesus. At kildas niya king krus, binalot niya king imala na lienso, at binili niya king metong akutkutan, amayayon king batu, akaniti alapang mikutkot ni numan. At aldo na ning pamisadya ating sabat mamunagya. So kita po kasing panahon na ita, nung aldo na po ni sabat, banalya pong aldo karela, at balotanan po kitang panahon na ita, stricto la pong masyado king sabat da, na kailangan talagang ipangilin me po ing karyang ing sabat. So, uling po ding aliwa, eda paniwalan, ing kakatamang Ginoong Jesus, ing pamanyubli ng miya. Pepawaga na po ng kakatamong Diyos at iti merapat po king kakatamong Ginoong Hesus Kristo. So, maniwala kayo po na yung kakatamong Ginoong Jesus sinabliya pong miya. Yun na pong maniwala. So, buri ko mo pong patutuanan kaya kayo nung na yung kakatamong Ginoong Jesus sinabliya pong miya. At yung pong atlong patutuwa ang makasulat king Biblia na ing kakatamang Ginoong Jesus kinabiyaya pong miya. Muna po, kini pong pulmero, ita pong libingan alane po ka rin ing kakatamang Ginoong Jesus.
Kini pong Mateo 28:1-7. Ana pong makasulat. San Mateo 28:1-7 po. Ngini king kawakasan na ning aldo sabat. Inyang umeneng mamunag ing mumunang kaelduan ning Paramingo. Inireng delawan ing kutkutan di Maria Magdalena amponing metong a Maria. At ay ni minayon masikan. Uling ing metong anghel ning Ginoo tinipayang ibat banwa. At anyang mira siya tinulang neng leko ing bato at linuklak ya babaw na. Ingas kena na antiya mong kildap at maputing anting lipat ing kayang imalan. At kintakot da kaya ding bante, ginalgala, at antiyo lamong mete. At sinabi ing anghel kanita nga na, kareng babae, ako tatakot, uling balo ko, kimpaninto na niya Jesus, in pinakura. Alayo keti, sinubli neping mebye, anti ing sinabi na, umeko keni, liwen niya ing kebilyana na ning Ginoo. At makokong agad, ampon sabihan yung karing alagad na king sinubli yang mebye, ibat karing mete, at o ini, umeyang makauna kaya kayo karing Galilea, karing niya akit, o ini sinabi ko kayo. So, kita pong panahon na ito, anyang pong umela po di Maria na sana po, pagdala aguling ginawala pong metong babanglo, at ibiyeda sana king puntod na ning kakatamang Ginong Jesus. Di napatang niya po ing metong anghel, adi sanda ka rin. Nano pata, paninto ng depo Jesus ka rin, depo ikit. So nano po sinabi ng anghel, na yung kakatama pong Ginong Jesus, sinubliyapin pong mebye. Pangadwa po, dem pong saksi. Paman kitang panahon po nga ito, ating pamipatwa, lalo na po kan Thomas. Ano pong Thomas, kasi kitang panahon na ito, ako maniwala, nung ako sulot din ka na akong taliri, karit ang pipakwana na po. Ating pong alinlangan. Pero yung kaya katamang Ginong Jesus, pepakit siya po karela, lalo na po kareng apostoles. Kini pong dapat, kini pong Kapitulo 2, versikulo 22, ang gaya pong 24. Ini po, metong yamo pong pamipatuto na yung kaya katamo pong Ginong Jesus talaga na sinubli yang mebye. Lalaki king Israel, pakiramdaman, yung ama ng iti, Jesus at tao Nazaret, alalaking pepatutuan na ng Diyos. Kaya kayo king mayupayang dapat at makapagmulala at tanda ng depatana, nin Diyos king uli na king libuta Diyo, agyamang pangabalon nyo king kaya kong kasarilinan. Itang miyabye king mayaring kayatulan at talaga ng Diyos, ikayo king uli ring gamat dading tampalasan pinakuye at pete. Kini pong 30:32. Ya pablasang akakit na iti, minyabiya tungkol king pamayubli ng miyak ning Kristo. Ay ni eme lakwan king Hades, ni ing katawan ay na eme nakit king kabulukan. Iting Jesus binangon ng Diyos, kaniti ikingan saksi kami. So, makaya niya pong pepakit karing kaya katama pong apostoles. Anyang kaya tampadaw na ito, maging saksi la po king kayang pamanyubling mebye. At patutuanan da naman po ito, anya uling kaya pong panahon na ito, anya kasi pong mateya yung kaya katamang Ginong Jesus, may takutan la po rin kayang apostoles, palang po may salbag la, pong katakot, uling kitang panahon po nga ito, ang yaman po rin apostoles da panin to nandala. So, nano pong giyawado, mintala po kung meto nga bale, so ita pong bale nga ito, makapadlak yaman po Ala pong basta-basta miluba tao, nang hindi po kilala. At yung kaya katamang Ginong Jesus, makain niya pong pepakit karela. Ano po gini. Kanita pininyang gatpanapo na, King Aldo Haiti, ing mumuna ng Aldo ning Paramingo at inyang pakakabat lading pasbol ketan nung nukarin lading alagad. King uli ning takot da karing Diyos, dinatang niya Jesus at tinalakad niya libutad at sinabi na karela, kapayapan kaya kayo. Makain niya pong pepakit karela, ini po, iba niya po king kamatayan ng kakatamang Ginong Jesus. At inyang sabi na iti, pepakit no karela deng gamat no.
ating katalindikana ding alagad pin metulala inyang akit de yung ginu. Jesus pin sinabi ng pasibayo karela, kapayapan kaya kayo, nung makanano impamitubod na kako ng igpa, makanyang dakon tutubod. Ana po karela. Dapat ito mas metong kareng 12 ang mayayaos didimo, ere abi anyang datang ni Jesus. Ini po Apostol Thomas. Sinabi rapin kaya ding alaw ang alagad, ikit miya ing ginu. Dapat ya sinabi na karela, subali mo nung akit ko karenggaman na ing tandara din pa ako. So ito mas po yung meniwala ne. Buri na po mamaya pa pong katibayan. At isulot ing taliri ko king tandaking pa ako. At ipalub kaya ing gamat ko king katalindikana, akong maniwala. O, lewen niya po ing kasalpantayana na pong Apostol Thomas. At pangalabas ning walungaldo din kayang alagad, at ilong pepasibayo kilog, at abere Thomas. So kasi anyang pong pakiya pong pulmero karela, alay po Thomas eh. Anyang sabihan da po kaya rin alagad, yan na paniwalan. Sinabi raping kaya, at pangalabas ning walungaldo din kayang alagad, at ilong pepasibayo kilog, at abere Thomas. Dinatangya Jesus. Pakakabat la ding pasbul at tinla kadya libutad da at nga na kapayapan kaya kayo. Kanita sinabi na kan Tomas, iparas me kini in taliri mo at lawan mo ading gamat ko. At iparas me kini in gamat mo at isulot me king katalindikan ko. At ikasatala sa pantayan nung iya talapaniwala ka. Meki ba siya Tomas at sinabi na kaya, Ginuko at Diyos ko. So, kanya pong ikit niya pa mong Thomas po yung kaya katamang ginong Jesus. Kaya niya pa po meniwala. So, pangatlo po, nano po itang patunay na yung kaya katamang ginong Jesus sinubliyang niya. Yung pagkamartir da po rin apostol. Wamang kitang panunin po nga ito, uling pangaral da po, na yung kaya katamang ginong Jesus sinubliyang niya. Waman ing pong kapalit king karelang pamangaral, kamatayan da. So, bali po, ding minunang apostoles tamo, dinanas la pong maliwaliwang uring king kamatayan. Atin pong ding aliwang apostoles, penabtab do battle, atin pong pemaladong mabya, atila pong pema ako king krus. So, nano pong patunay na ito? Nung itamo pong talasal pantaya, sinaksita mo po king kalaraman, palagay po ding apostoles areto. I-garantiya de po iimbyedo, bang ipangaral de mo po Yesu Kristo, kinabihan po biya. Ali po, di ba? Nung iya po tutong sinubling niya yung kakatam ginong Jesus, tayo po pangaral na makanita, katibiya kasalpantayan. Pero deng apostoles po, uling 6 yanda talaga, na yung kakatam ginong Jesus, sinubli ang miyabya, atin po mong pagkabuhay muli. Ang diyan po yung kapalit, yung karela pong kamatayan, makanyang de pong penaral. So, nano po, kaya katamong yan yung talasal pantaya, yung ulaga na po, yung pagkabuhay muli. Uling balo tamo po, pag ta naman po mete, ala naman po pagkabuhay muli. So, puta pong mete, ta na po kaya. Saan bubuhayin muli ang mga tao? Itamo pong yan eh. Kaya katamo po kaya, ating pamanyubling niya. Kaya katamong tao. Ang ilang tao ay bubuhayin muli tungo sa langit upang mamahala bilang hari na kasama ni Kristo. Tinatawag ito ng Biblia na unang pagkabuhay muli at mas maagang pagkabuhay muli. So makasulit siya po kining 2 Korinto Kapitulo 5, versikulo 1. Ano pong makasulat kini? Live po na. Uling balo making nung ingkek kaming bali agabon ning kereng tabernakalo masiraya ating kami king Dios metong atuklangan metong abali agyewang gamat alang kapupusan karing banwa. So nung itaw po at sumubliya pong kapamilatan da po retang kayang pangadapat kining yato. So,
sigurado mo po na yung kaya katamang gining Diyos akayabe tayo po kitang aman tamo pong langit. So, makanano naman po kaya bubuhayin muli? Paano bubuhayin muli ang mga tao? Binigyan ng Diyos si Jesus ng kapangyarihang bumuhay ng mga batay. So, apin po ita inggewa na kang Lazaro. Apat niya pong aldo at binyaya na pong pasibayo. Bubuhayin muli ni Jesus ang lahat ng nasa mga alaalang libingan, bawat isa'y taglay ang sariling personalidad, katangian at mga alaala. So, kapamilat tanda po, kung nano po ing maging biyata mo kanito, makanita mo rin po. Uling kalupa na pong Kristo, di tamang pong busking gama na, tsula pa. At i-Kristo, nung makanano niya po kitang mabiyaya, makanya niya naman pong sinibling niya, anyang pong medina niya pong biya. At sino ang mga bubuhaying muli? Ano po gini? Sinasabi ng Biblia na magkakaroon ng pagkabuhay muli, kapwa ng mga matwid at mga di matwid. Kini pong, at po kining dapat, Kapitulo 24, versikulo 15. Ano po kini? Manaya kepin King Diyos, King uliman panayan da. King ating pamanyubling rang miya, emo ding banal, nung eding banal. So, pati po retang banal, malyaring miyatulan kitang pamayukom, at ila naman pong tsansang bidinang pangasubling niya. Datapwat ang mga napakasama at ayaw magbago ay hindi na bubuhayin muli. Kapag namatay sila, iyan na ang katapusan nila. Wala na silang pag-asang buhayin muli. So, nung hintao po, atin niyang karokwan, atin niyang talagang kasamaan king kayang sarili, alhaya pong chance. Nung alaya pong takot king nga pong Ginoo, no pamin po rin ng kayang utos, alaya pong chance, ako mabiyang pasibayo. At yun po kining Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 26, ang gaya pong 27. Uling nung impamay kasala, siryata mo, kay ba't tinggap impamangilalaking katutuan. Alanang may tatagan, kaya katamo, ay naman digil king kasalanan. Nung metong nga makatakot apamanaya king pamanukom, ang metong kabagsikan na ningapi, alaklak ka rin kasalangnan. So, apin po itang kadwang kamatayan, ayaman man tamo. Alala pong chance. So, ingkutang po, kaya katamong topic niya ni. Pagkabuhay muli, pag-asa ba ng tao o parusa? Palagay niyo po, pag-asa tayo po. Pag-asa tayo po. Pag-asa ng tao sapagkat sa pamamagitan ng pagkabuhay muli, mawaing binuksan ng Diyos ang walang kasing halagang pagkakataon upang ang lubhang napakaraming tao na namatay ay muling mabuhay at magtamasa ng walang hanggang buhay. Ito ay nangangahulugang mahari mong kamtan ang nakagagalak na pusong pag-asa na balang araw sa bagong sanlibutan ng Diyos. Kiniya pong Pulmerong Thessalonica 4:13-17, ana po, na ating tamo pong pag-asa ya po king tao. Pulmerong pong tao Thessalonica 4:13-17. Dapat emi buriking alakong kamalayan kapatad. Tukul ka rin pesit tudtud, bang ikayo ako lungkot, antimo ding aliwang alang kapanayan. Uling nung maniwala tamo aking Yesus meteya, at mi bangon mi yuman, makanyan mo naman ding mi patutud kang Jesus, idalano ning Diyos akayabe no. Uling iti sasabihan mi kaya kayo, kingamano ning Ginoo, aking itamong mabye, amelakwan king panyatang na ning Ginoo, etami yun na king makanano mong karing metutod na. Ulingin Ginoo, kabudyang kuldas ibat banwa. Makimetong agulisak, king siwala ning arkahangel, at king pakakak ning Diyos. At ding mete kang Kristus, talakad lang muna. Kanito, itang mabye ang makatagan, mayakwata mo akayabe rakarimbiga, bang salubong king Ginoo king hangin, at kanita akayabe nakatamo ning Ginoo king kapilang paman. So,
tamo po Masuelo. Eya po pag-asa king tao na akayabe nakatamo ning Ginoo king kapilampaman. Pasibay po, dakal po salamat. Dakal pong dakala salamat kening kay katamong maging speaker nganing aldang iti. Bisak pa pong tuldo ka rening kay katamong kapatid kayang lalam. Pablasang dakalya pa po yung oras. Brother Carlos po at suya kaya lalam. Masa iya po ano batal. Dakal po salamat. Siguro po anini imbisi tam yang panaynayin tam. Yang maya payabak po. Ako isipan nga di na akong oras ng kakatang manimuna ngayon sabi ko kaya na ano kaya isabihan ko ako. Pasibayo po karing kakatamong kapatid karing alawang bansa ayabot king maya po oras karela lalo na karing alang sawang sasaw na ikasulong na ng kakatang kasalpantayanan. Yabot ko po yung maya poras kay kayo, lalo na kareng sasaw, ibis ang pabanggitin karelang lagyo. Salamat pong salamat kay kayo sana yung kikong suporta, alala ko at ako sasawang sasaw king kikatang kasalpantayanan. Ang ako po siguro, ala na akong masyado nga ibip mag-aral kay kayo, may paliwanag nungan po. Yung sabi ko mo po, yung salamat kin Diyos, aking ang gakining panahon iyang abi-abi tapo maminto gagawa tutupad ka rin burinan ng apong Ginoo. Siguro po yung sabi ko na kay kayo yung sana misasan metong tamo, balo ko pong misasan metong tamo. Iyang lalo tamong maigit misasan metong gawa tupad ka rin burinan ng apong Ginoo. At ikasulong na ning kikatang kasalpantayanan. Bang kanita karingal daw bukas lalo tamong managumpi king kikatang kasalpantayanan. Pasibayo po maya payabak kay kayungan. Dakal pong dakala salamat kay kikatam pong busy na ning kikatamong lunduyan. Binapong maulagay ngaldo pigkalub na kay katamo ng Diyos nganing pinandit. Pablasaman pong mamyalungan la siguro ding kay katamong kaisipan. Uli po nga tintamo nga maragul mo namang okasyon na gagawan tamo. Balang banwa po pamigunita kareta kay katamong kapatado pengaring may wala na biye. Nganing aldong iti po anong makananong ding mapilan at ang timurin kay katamo, gagalang tayo po ingaldong ngayon ingaldong iti, bang gunita ang talapuri at ang kay katamong malkimbye, may ako na kingwana na kingbye, espiritu ng Diyos. Dapat makanyan man po uling king meto nga kabiyasnan, sabi napin, mas may git itamong mabye, ne po, uling atintamo pang katungkulan. Wapin po king pinandita iti, king kakatamong pangayat syungeni, ing Diyos matutulaya, pablasang sinabi na ning banal, king kakatamong pangayat syungeni, ing Diyos matutulaya, pablasang binyatamo, ing kakatamong meto nga obligasyon kaya. Ne po. Kaniti ing tao king meto nga temang kay katamong pag-aralan nung kanong ing biye mi subling biye paggasaya ba kano king tao o parusa ne po. Anong minsan po pag-aralan tamo king kay katamong dindam katang minunang panahon na po ning kay katamong Ginong Diyos. Papablasang papakit siya pong imala. Ne po, yung kikatamong Ginoo. Kalupa na, yung binasa na ng kikatamong kapatid, kitang dinasa na ng kikatamong
kay katamong kapatid Lazaro. Ne po. Kita pong panahon na ito, mapalyari po na bumiyeya yung metong nga taong mete, gampong pila ng Aldo. Pero po nga ni, masaki iya pong bumiyeya yung mete. Ne po, kaya katamo, bakit po? Uli pong yung tradisyon tamo po nga ni, itong mete ang nga ni. Ne po, balsam wanda na ka po, at inong gawan kaya ka. Ne po, pero po getang panahon na ito, opo, kanita po geng panahon na ito, ela po mamalasa mo rin tao. Yan, nung minsan, talaga nga papatunayan da rin. Dapat karing mapilang tao muna ang kapatid, ating gagawa kaya ang tradisyon na ito. Po. Pero mostly po, karing kaya katamong kapatid, ne po ngayon yung panahon na iti, ne po. Dapat makanyan man po aliway ite yung kaya katamong maragula, diwa ngayon yung pinandit, ne po. Sabi na po ning makasulat, ing sala, nung dati ka kayatang kulkulo, kayatang delumduman nga, nangini na miyawon ka king sala. Yapin po iti, king kaya katamong pangayat yung ngeni pablasang may karandamtana pong kapag-aralan. At yun nala po kaya katamo ring kabiyasnan, ne po. Nung ka rin tamo po kailangan na malyaring maging maingat, ne po. Pablasang sasabihan napin, ang timurin king kaya katamong panahon ngeni. Bakit po manatili tamong at yun makatalagad patunayan tamo king kaya katamong kasalpantayanan na iti na maging kaya katamong biye, ne po. At yun eken, sabi tamo nung minsan dingaliwa, kenine nga na papatading ka na akong ginawa. Bakit po sasabi na ning meto nga talasal pantay ng tiganiting bagay, uli po nga kakit ne na may patunayan kaya king kayang sarili na keti na ikit ing sala akayang paintunan. Nanuya po ing salang kayang panintunan reti po ding kabyas na may turo kay katamo. Ne po? Ding amano na po ning Diyos, sabi napin, ilang alang patugot, gigising king kay katamong sarili. Ila po ding mamye lakas kay katamo kung bakit manatili tamo po king antikaniting pamanyal pantaya. Uli nga kakita mo pong atyu keti ing kabyasnan apanin tunana ning tao. Keniya po may kakakating kapasnawan ing kay katamong sarili. Bakit po? Atamong sumabi. Ne po. Opo yung obligasyon tamong karing kaya katamong pengari. Atin tamo pong obligasyon. At naman po sabing data pong kaya katamong pengari na kingwana na king biya spiritu na etala po dalawan. Dapat pata pong atin tamong kabyasnan. Kung minsan inunatane po yung kaya katamong obligasyon king apong Gino bilang itamo tao-tamong ating katungkulan king Diyos. Una tayo po. Palagi tamo pong huuna, itang kaya, bago itang kaya katamong buri, kaya po makanyan. O po balo tamo pong din kaya katamong kapatid. Minsan nanya pong mabiyaya po yung kanakong pengari, sasabyana, lani yan yung espiritu na lani ka rin. Ano niya po, alana ako ka rin, nung sakali ako mantanga na. Dapat po, kaya katamong kapanahonan ngayon, nung minsan, atin tamo mo rin po nga gagana ka. O po, balo tamong alani ka rin, yung espiritu na, dapat itang kayang bangkalang, itang king gabon, nakatuliranan ng gabon, at suya ka rin. Nung minsan po, kaya katamong pamag-aral ngayon, siyempre po, nung emuneman puntalan, ne po, nano pong sabihan da rin, yung manakit, ne po, alibawa mo, pamilyame, nung pong alibab, limane pong banwang mikut-kut mo, yung kaya kang malking biye, may pupuntalan itang kutkutana, talaga pong alatayang may pupuntalan. Makalunos na naman po, itsura na po. Yung pong bagay agagawan tamo pong ini, nung minsan, atin mo pong limitasyon, nung minsan, din tao kasi, kukulang tamo po kaya nung minsan, papaigit tamo po ito po. Pero po nung dinantayangan pong desa-desang dinantangan pong bagay-bagay, po, na ini po maging katuliran niya. King matanan ng tao at matatamo, nakatunayan na agagawa tangan po yung kaya katamang obligasyon. Po. Then po, malalaking kaya katamang biye,
naman po pwedeng wamit, ne po kalingman mo ne po, po makanita. Kita mo pong Pilipino talagang likas tamo po kaya ng tiganiting pamaggunita, ne po. Mo po keng makanya na okasyon, maging kem Pasko talaga pong papakita mo nung makanano tamo kadedikasyon kaya tang okasyon na ito. Pero kailangan po atin ngan pong kabyasnan, ne po. Anya, sana po king aldong iti ing kakatamong tula, bigkalub tamo pa mo po, ing obligasyon tamo ing Diyos, at kaibat na po niti, pega nakana naman po ning banal ay Espiritu. Nung lumakad taman po, kailangan dalan tamo po itang kaingatan, ne po. Pota po, munta tamo po kayang makaya na okasyon, ne po. Nung mumunta tamo po kayang dadala tamo po yung kaingatan, tang alano po nga sabi rin, dalanan tamo, ne po. Pota munta tamo po kayang metong okasyon na yan, sulod talapangan detang maltamong pakasalikot, ne po. Iya ka rin tamo po malyaring mimingat. Huli pong etamo mo naman balo, retang makisalimuwakar, nung tutulang, ne po, huli pong dakal ngeni ing malilyari, ne po, ang ganging kaya katamo pong rempulis, maganyan mo naman po yung advice da, nung mama ko tamo kayang bale, lingapan tamo po. So, ala pong patugot ing karelang advice kaya katamo, ne po, bata mo nga iwasan ing sakuna, ne po. Pota po ret ang aliwang pero kaya katamo sigurong kapatid, dala na sigurong magdalang inuman ka rin. Ne po. Iyan po yung meto nga kaingatan na kaya katamong dadala siguro. Anya, sana po potang mumunta tamo ka rin. Doble ingat po. Ne po. Iya po yung kaya katamong panabilin ka rin kaya katamong kapatid. Etam po ada yung etala puntalan, den kaya katamong malkimbye. Dalawan king Aldora. Pero makanyan man po, dagdagan tamo mo rin yung kaingatan, kaya katamong sarili. Anya po sana, kaya katamong pamamunta, ne po, ita pong dapat, tana mo pong dala, yan mo pong idala tamo, ne po. Na dita ka pamangan, ang pong, nano po itang kaya katamong pwedeng api salo-salo mo ka rin, bata mo pong dumano. Pero ala pong lulto, na etala po pwedeng dalawan, de kaya katamong kapatid. Oretang kaya katamong pengari. Yung tutuna po, wabalo tamo, wala no po ka rin, pero makanyan man po, uling metong tradisyon na hanapin ng metong tao. Kanya sana po, kaya katamong aldong iti, ng kapag-aralan na Mia Biela po kaya katamo, dapat kyan tutukita mo pong Domingo, yung kaya katamong maging speaker, Brother Angel Tiriapu, na po, iya po yung kaya katamong speaker kanita. At makanyan man po, malugod ko pong babalita kay kayo, pablasang, ako po may panaunan niyang kaya katamong convention, uli pong oras, may tagal tam. Pero makanyan man po, babalita kay kayo, yung kaya katamo pong local board, yung Sibul Tagumpena ng Bie, kaya pong meeting tamo, may kaibalang kasla pong metong antimong proyekto tamo ngayon yung daratang Pasko, kanita po, din kaya katamong kapatid, ape nga rin tamong mga tuwana, huli pong imbisyon tamo po, kaya katamong salubong ang po pong pamiyain. Ne po, kaya betala sana rin kaya katamong pengari. So, migmunikaalala po rin kaya katamong kapatid, the local board, kaya Sibul, na maapag-provide na po nga antimong wheelchair, ne po, ang pong gamit tamong keti. Pero makanyan man po, manugod kong babalita mo rin kaya kayo, atina pong meg response, karetang kaya katamong kapatid. May ano pong wheelchair, may kasalita na pong metong wheelchair. Ngayon po, data na mo pong aliwata mo pang gamit po provide kiti, dakal no po ring matuang miyembro mo po kaya katamong kasalbantayanan. Nung minsan kaya pong emergency tamong lakad, experience ko po ini karen kaya katamong kapatid, dalatala po hospital, nung minsan, yung mga ilangan niya pong oxygen, ita pong maragul oxygen, ya pong pidala-dala tamo ne po, na ita mo iwasan, uling alata mo po kanita. Pero po nga niya, isip na po rin kaya katamong local board na mag-provide niya po yung kaya katamong sentro na kitang emergency makanita, agamit dala po rin kaya katamong miyembro, na eta naman po pwedeng palwatan mo rin ne po. Kailangan po babalik tala, atin lang pong regulasyon.
Ne po rin kaya katamong binuo bang kanta gamit tala po rin ng gamit na rin kareta mo pong emergency tamong pangangailangan. Yan naman po biring sabihan na rin kaya katamo pong kapatid keti panin na yan tala po rin ang ne po, ali naman po, preparasyon mo po ini na akakita mong kailangan ta naman kaya katamo mo namang sentro ne po. At ila po rin kanakong ayiswala kaya kayo. Dito po siguro malyaring may accomplish lang ang puret by tamo po by December po or this coming this November po end of the month ila po rin race period da pureta at ila pureta rin kaya katamong gagawan ngayon po kaya kasalukuyan at pasalamat ko po kaya katamong kapatid alang sawang sasawa po, alang sawang susuportan pong magkalub ne po. Ulinging Diyos po malugod siya kaya katamo. Karing programa na po ning kaya katamong lokal. Alala pong sawang susuporta rin. Den kaya katamong kapatid kaya ngaliwang bansa pong den nga tsuman keti. Kaya ko ngan po sambit lang lagyo rin. Uli pong po ating kong iasabi. Pero makanyan mo naman data pong alang kagiwan ne po, kayo po milalako pag-asa. Kayo po sabihan na ala kayo pong IB, uli pong datang yung panahon, metong kayo namang pag-asa na ning katamong kasalpantayanan. Datang po yung aldo, metong tamo mo naman po asyas na ning katamong kasalpantayanan. Etam po mamirapal, datang niya po itang takdang panahon, para makaisaw tamo naman po. At niya tamo po marine nung etaman po makakaibig karetang tiganitang bagay ngayon panahon. Pero bisa kayo po ang pongali datang mo rin yung panahon. Kaya bera kayong mamalangkas ka rin yung pong magbuo. Ne po? Dakal pong dakala, salamat. Kaya ko nga ning oras sa malapit niya mo po. At tapa pong ibnos. Kaya pong tutuking Domingo, Brother Angel Tiriaya po yung katamong maging speaker. Wanyawaran ko po sana maranong tamo pong daratang. Bata mo pong hanggang magumpisa. Kanaong kaluguran na kapatid. Dakal pong salamat. Collection po pala. Kakalingwan ko na lang. 1,817 la po.
Manalangin tayo po. Kagalang-galang ang maestro, o ini po yung kaya kaming pamiti po ni keng may kakapatad. Diyos ko, pasalamat keng ang puwi kengan. Dininan mi keng makabangal do, ni Diyos ko, nanyawad ke pang pasibayong makabangbi. Ginoong may nakit kamang may magkulang ke kaming anak mo ngini. Diyos ko, patawaran me po. Ginawa niyang ke po, dadalit, mamaying ke kangini, uling ika Diyos ko, ikaing santungan daring ke kaming biye. Waman po, kapiestan daring me walami, malking ke kaming biye ni Diyos ko, panalangin mila. Ginonong no kakaring karinla naman. Eni pungi kami nga tsukeni. Ginonong no karing keman pumunta ka rin. Diyos ko linisan min daran ke kami. Eme ke po dirinan pagsubok ko ni. Paligayan ming balang metong ikeng kang anak mong ini. Uri ni Diyos ko. Yat naro rin kanwanda. Mamawus ngini keka. Ablasang deti. Sinabi mo, hanak mo ngan. Diyos ko, walang masulit ka rin ka na kung panalangin ngayon, pa. Nung atin mampong manandaman, ka rin kapatad mi. Kingampunan no lalo manik, atilo ka rin karelang kubang toknangan ni Diyos ko. Sika na ng pongpier sa pagkalam mo po karela. Bangka nita Diyos ko, kaya bimilang manalangin kiniyampong. Sambaking pang-espiritu mong poking katutuan. Ginawa kanyang kupong kukulayat niya ni kika Diyos ko. E po mabayat nga duwang ko kika. O ne pagkalam mo po kareling makabang biya Diyos ko. E ni pong lumuwal na kami. Bendisyonan me po yung balang metong. Nung makanano ke pong miras kapayapan. Kingke kaming simbahan na ini. Diyos ko, na kanyang kami naman pong miras kapayapan. Karing po kaming toknangan, ikaing mumunang pang tagi. Anibat po nganyang kang wakas, yan asa Diyos ko. Mike, ikaw pa mama ko na dyan. Masistaan ka talaga. Balayanan ng Diyos, king lagyo ng Kristo, dinaloy at miras, keting espretismo. Alayang kasalang agyang inumang tao, at inlugod ning Diyos yang keko babieko. Uling metong yang Diyos, ikpadading sabla, ding dakal na tao, ikakapatadla. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.